Guys, tuni hin gift khat ana bol itin, koi gift ibol ding ham tile, ka naonu hin, kei noi chan a nu hin, ipi gift ibol ding ham tile, amani hin nai pun to sung nga um nalai hin, ahung doh ding hin. Ipi gift bol ding ham tile cha chi pi diu hin na. Surprise gift din ipi ti an gel em, ana ve te reaction che. Aban le jo pha le ipi pi khat dem tio chu, aban ni cha kan sei ding tai. Aban na ve ta na piu to le. Tua hung doh ding ta na, na u tin hung pha pha le pi diu tai na. Mun le. Ngoi teng ya. Ngoi. Pi diu tai, pi gift ham kya pui kya. Tua hi kan nu le ka un a sei sei na. Ana cho pen phem khat a ti ti a che kan pi ding ta tu hi phem mi sim te le. Ipi dam na piu to le. Ana mi a to le. Pun chian cho ding ti chu na. Na cho lo ba la ka nung la a ki di. Pai pun ve man le ka tiu na. A kicho na, a thil dang kicho no la ma tu tan tin ka nu le ka u na sei sei a chu na. Ipi ti kan cho phem ti le hapta lhung kei a, hapta ni vel na ka to hin na, cha ka khut tha ka kito a, cha chu kan cho pi hi, ti chu ka sei nom hi. Ayong long. Chi che he wa. Surprise gift. A jo oi po ki nung la pi lo mai thi hi. Aban le thil a cho pha le cho pha le. An cho doh pha le ile kap kit diu tai. Uti pa nu tu o le. Nei jui tau.